Exploración física, técnicas de auscultación y percusión. La auscultación fue descubierta por René Laennec en el siglo XIX, quien originó una verdadera revolución en el diagnóstico de enfermedades de tórax. Consiste en escuchar sonidos provenientes del organismo, ya sea el corazón, los pulmones, intestinos, entre otros. Existen dos tipos de auscultación, la directa y la indirecta. La directa se realiza aplicando el oído directamente contra la región que se debe examinar, generalmente solo con la interposición de una tela fina de algodón o hilo y nunca seda o otro tejido que pueda generar ruidos. La indirecta se da interponiendo entre el oído y la superficie cutánea un instrumento denominado estetoscopio, que se adapta perfectamente al conducto auditivo externo y la piel de la región. Percusión. La percusión fue un método inventado por Leopold Joseph. Consiste en la apreciación por el oído de los fenómenos acústicos, generalmente ruidos, que se originan cuando se golpea metódicamente la superficie externa del cuerpo, útil para localizar puntos dolorosos o producir movimientos. Técnicas de percusión. Existen varias técnicas de percusión, por ejemplo, la directa simple, directa instrumental, indirecta, indirecta simple, indirecta instrumental y superficial. Percusión directa simple. Este tipo de percusión se efectúa golpeando con los dedos la región explorada. Percusión directa instrumental. Es en la que el clínico practica con ayuda de algún instrumento auxiliar, como un martillo o espejo. Percusión indirecta simple, también llamada percusión dígito-digital, es en la que el dedo de una mano golpea sobre los dedos de la otra. Esta tiene relación con la percusión indirecta, que es aquella en la que se coloca un cuerpo entre la superficie percutida y el elemento percutor. Percusión indirecta instrumental. Se hace con un instrumento denominado plesiómetro, que es una placa metálica o de madera que se aplica sobre la superficie por explorar. Percusión superficial y profunda. La percusión superficial son golpes de primera intensidad, mientras que la profunda son golpes más intensos para alcanzar órganos más profundos.